Terus niki kalau terang ya, pokoknya niki final terangnya, artinya final hidup ini anggap final. Pun ngandel dulu. Kulo niku gadah tulisan, sing kulo betul ngalor gitu, termasuk teng tas kulo niku ono terus tak tulis teng amplop kecil, teng tas kulo, teng budi-budi kulo betul. Kulo niku kadang wedi mlebu swarga. Wedine ngeten, kadang ya. Wedine ngeten di surga itu kan kita sudah final, artinya final itu ya dianggap nih swarga terus selawasin apa? Lawas. Terus temriku nak sing dipersek ya amen ngeloni napa? Dadari nak sing dendam mangan ra enak ya amen mangan. Tapi bagaimanapun itu hak kamu, hadun nafsi. Hak kamu setelah kamu dinyatakan lulus taat, lulus sebagai orang mukmin yang baik, maka Anda berhak mendapat apa? Surga. Tapi ini semua hak kamu. Hak kamu artinya hak yang kamu dapatkan karena Allah baik, kamu diberi hak itu. Lalu pertanyaannya adalah, lalu hak Allah di mana? Dan kalaupun itu betul hak kamu di rumah tenang, semua penilaian itu karena reputasi kita, tes kita, ikhtibar kita zaman apa di dunia. Jadi swarga sing mewahi ngoten, ternyata penilaiannya bergantung reputasi kita zaman di dunia. Makanya ada ulama yang berpendapat hakikat finalnya hidup ya di dunia, karena akhirat yang sepanjang itu selamanya lama itu merujuk prestasi kita, perilaku kita zaman di dunia. Artinya gini, kamu harus menganggap hidup ini penting sekali. Mumpung hidup ayo kita sujud, mumpung hidup kita harus berorientasi ila wahi wa rasul. Karena ini yang menjadi abadi di surga. Artinya saya sampean tak takoki penting di swarga mbek donya. Ya penting donya mergo swarga iku digawe koyok ngono mewahe. Iku merujuk penilaian di dunia. Berarti finalnya itu di dunia. Surga itu sudah akibat bonus dari perilaku kita di dunia. Itu cara madhabi Sayyidina Umar radhiyallahu. Makanya kita mumpung di dunia harus semangat. Semangat bahwa orientasi kita ila wahi. Ojo kok demi perempuan, demi istri kita, di rumah api, jalukane bojo. Di mobil api, jalukane bojo. Di tabungan akeh, jalukane bojo. Gak tahu nabung akeh demi idat fisabilillah. Aku di tabungan akeh, nah setiap saat ana perjuangan duwe. Omahku api, okombo, ben ana santri iso tak ulang. Aku mobilku akeh, nah ana wong nyileh. Gak ono kabeh disebut tuh demi bojo jare Nabi. Ya ana sing kelakuan apa-apa demi wong wedok. Wong itu nang soleh kan bojo, mus nang elek demenan, tapi kan gak mungkin lah. Aku nyontoh nang Mustafa wong itu mana apa? Demenan. Eman raine mbek jegot Iva. Sajane yo mungkin ae. Jenenge manusa. Tapi kan suudon haram no. Suudon apa? Haram. Ini penting kalau aturakan. Makanya saya tuh nganggap di dunia itu penting sekali. Di pulau niku ke poso niku. Ini kan tesis awal, ini tanggal 29. Sesuk tanggal 30 terus. Pokoknya insyaallah mungkin sebelum jam 8 insyaallah selesai hadis 7. Oke, selesai. Soalnya gue wis salim no. Ini kula terangno malih. Kata Sayyidina Umar, laula salasun la ahbabtu an alhaqa bil mauta. Andai kan tidak demi hal 3 saya sudah siap, senang sekali saya mati. Tapi demi hal 3 ini saya mati itu tidak senang. Pertama adalah saya masih asiru fisabilillah. Saya di dunia ini karena berjalan berorientasi lillahi kalimatillah. 2 kata Sayyidina Umar, laula an adu ajab hati sujudan lillah. Kedua adalah karena saya di dunia adalah sujud. Ini penting kalau dalam teori ilmu sufi. Ada seorang sufi yang bilang, kalau saya disuruh masuk surga oleh Allah dan diberi hak sujud, saya milih sujud. Dan saya selalu berpikir seperti itu. Ketika seorang sufi tadi ditanya, kenapa Anda milih sujud daripada masuk surga? Saya masuk surga adalah hadun nafsi, karena saya ingin nangkeloni bidadari, makan enak-enak. Tapi kalau saya sujud adalah identitas kehambaan saya. Saya manusia, saya hamba, butuh sujud ke Allah. Jika saya milih sujud, karena itu bukti identitas saya sebagai hamba. Kalau saya masuk surga kan identitas saya kapok sholat, kapok zakat, kapok kangelan ibadah, wes dada terus mlebu swarga. Jadi swarga ning makane kemungkinan Mustafa masuk neraka ya besar sekali. Karena dia masuk surga wis bosen sholat, bosen zakat. Mergo
Kadang-kadang kiai saking ya sebagian kiai ora pati alim. Nak wis warga penak ora usah salat, ora usah zakat, ora usah itikaf, bebas. Ora koyo ning donya lara kabeh salat bareng kiai kok sarap. Iku sarap jenenge ibadah aja kapok. Tapi ya kayak balik ngono payu innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu jogeman muridku ngono ora tak syafaati. Ya kan ya jogeman. Tobat ya kan ya. Kadang-kadang kita ini pecundang, gue masuk surga seneng apa? Keselen poso. Keselen sholat gue sih gurih malah. Tak lacak babahmu. Jangan-jangan turunannya sopo. Makanya apapun salah kita, kalau sebagai manusia salah saya banyak. Gue lebih akeh mesti. Tapi kita ini harus ngaji terus sama orang-orang alim, dan ngerti cara pandang orang-orang alim. Ternyata kalau dipikir gitu, masuk surga itu cek isinya. Masuk surga kan koyo-koyo oh, Gusti yakin kalau sholat itu kesel tenan, poso kesel tenan. Bareng masuk ke swarga dadah, alhamdulillah bebas sholat. Tidak boleh kita seperti itu. Tapi kena kan bus swarga ya gelem ae, tapi ya ora gelem ngono. Kok aja sampai terus. Paham ya? Mesti paham terus. Nah sing ora paham pantes kowe jigoten terus kusuk. Bingung kalau murid dekne. Tamu iku raine rai tuwa, ora tamu kadang ya cek goblok. Bingung. Bangun kado kula niku khusus anak perawan cucu kula tuwa. Kowe ora tuwa dereng itu. Mande cerita itu mbon nggih. Kula kan niki dinten apa niki? Ahad. Kula niku malam Jumat niku teng Bojonegoro ngaji di dua tempat mesti sawalan. Tapi kula wong gak biasa sawalan di sepuro halal ngaji. Senase pangeran wong ngaji di sepuro dosane jalurna sepuro langit ambek napa bumi ngaji. Terus kanan hari ini saya ke Jogja, tadi malam saya ngaji sampai jam 12 malam. Pertama sama santri yang di pondok saya sampai jam 10. Terus setengah 11 ada santri dari Malang ngaji sampai jam 12. Ini nopo sorokan ngaji. Ya terus saya ini ngaji teng mriki. Tapi saya catatannya Sayyidina Umar itu tak bawa kemana-mana. Itu tadi, kalau kamu orientasinya pada Allah dan Rasul, kita punya uang ya untuk idat fisabilillah. Ojo kabeh. Kita ini kan sering tuh hidup semuanya demi perempuan. Karena tadi misalnya, dia mapi untuk jalukane bojo, dia mobil api, jalukane. Bahkan saat kita cari pekerjaan tetap, kenapa boleh pekerjaan tetap? Ben payu, rabi. Ini namanya perempuan jadi tempat kita hidup. Boleh pekerjaan tetap ya ben payu rabi, boleh gawe omah mewah ya ben bojo seneng, gawe kamar mandi api. Semua makanya kata Nabi oleh gojlok ada orang yang orientasi hijrahnya ilallahi wa rasulih. Nabi mengulang lagi fa hijratu ilallahi wa rasulih. Ya dia berarti hijrah menuju Allah dan Rasul. Ada orang yang orientasi hijrahnya itu untuk dunia. Mungkin dia inginnya mendapatkan itu atau hanya demi perempuan yang ingin dinikahinya. Lalu semuanya orientasi hijrah ya demi itu. Ya kalau tak takoi, misalnya wong di bojo ayu sing seneng banget. Untung Rogen gak ngalami itu. Iku kan terus kue di rumah api alasan apa kan? Gawe no bojo. Ganti mobil. Lho ora wayu-wayu demi sapa? Wedi semua pijakan hukum itu demi makhluk sitok sing gak ebe ya. Mulane di bocah elek kadang barokah. Kenapa elek? Celek ke rumah apik. Kenapa kan ratu ke mobil? Kabeh lho iku ya demi bojo padha. Berarti kayak mau mapat perko mandel bojo. Iku ya sama berarti bojo dadi titik tekan sing luar. Nah ini kalau ceritani. Kowe nak ngaji mbek wong alim. Aja sampai kowe mlebu swarga seneng mergo saiki bebas salat, bebas iktikaf, bebas. Kowe tujuane swarga ngene ning donya ora oleh sek bebas, ora oleh ngeloni wong ayu-ayu. Bareng ning swarga dadah wis bebas saiki. Ora usah ngono. Ngono ya ngono tapi ora usah ngono. Makanya ada surga-surga yang semoga kita masuk di kelas da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahirabbil alamin. Saya ingin masuk surga yang kelas itu sehingga saya tidak malu sama Allah. Gusti zaman teng donya kula eling jenengan sehingga maca subhanallah. Sakniki teng akhirat pun nggih donyane jenengan
makhluk jenengan, swarga gawe jenengan kula tetep subhanaka Allahumma wa bihamdi. Paham ya? Meskipun kowe ya manusa, kadang-kadang ya inna ansa'na guna napa insa'a faja'alna guna afkara roke paham langsung golek. Lah niku Gusti jatahe putih. Sing jarene mlebu swarga untuk widadari promo jarene 70. Aslak. Kalau ora tau dipikiran keres kok Mustafa gitu. Paham ya? Terus kula suwun iki mumpung teng donya ayo do seneng sujud. Ya, sesuai si Imam Mustafa Allah Rufin lah, pokoknya sujud itu barang kalau usah pilih-pilih nopo. Lalu kalau sholat itu jarang kurun imami, kan uang ora terlalu sombong. Ojo kayak kelompok tertentu di wong liya ora gelem. Manja Nabi nanti ngendikan api sing dadi imam paling alim, paling ahli fikih, paling ahli qiraah. Iku api. Tapi Nabi nanti ngendikan sallu khalfa kulli barrin wa fajirin. Sebagian riwayat sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Wong salat itu barang apik, cung cek mampu wong elek cek wong apik. Angger salat yo. Lah kula nu wiling-wilingan salat ra usah seleksi pokoke mampu. Kaya ana ki sing fanatik, imame sapa? Hafal Quran tapi ora fikih. Tidak fikih tapi macane makhraj ra bener. Ada ora usah salat kecangkeman. Ora usah ngono, ibadah ora usah ngono. Kula makmum rukun yo biasa. Piye Islam. Islam larat tuh loro, itu perjuangan. Ngawur dong. Iku heroik dong. Ngawur. Makmum Mustafa iku bolak-balik. Sempun kula ya ra yakin salat Islam. Ae makmum mana. Wong kula nek salat mek pangeran, sawangane makmum Mustafa. Aman agak ro imam kula hakikate sapa. Cuma cara dohir ya ning ngarep Mustafa dekne rukuk ya melok. Tapi hakikatnya kalau makmum kajian Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kedawi Nabi Inna maju ilal imam liu tamati. Faidah roka farkau idah sajada fasudu. Jawi Nabi imam didadekno ben mbok nur. Mulane imam rukuk, waya rukuk, nek imam sujud kowe. Jadi aku rukuk asline anut Mustafa, anut Kanjeng Nabi sing ngutus. Nek Mustafa rukuk, kowe yo rukuk. Dadi aku dipandu Nabi. Cuma sawangane makmum Mustafa. Dene wis sing diargus Pak Makmum. Asli ini orang hubungannya aku makamku orang ngono iku. Tapi rasa terus biasa. Paham ya? Lu tenan paham orang. Lah iya kita dipandu Nabi, cowong dengan makmum manut imam. Saiki makmum manut imam mergo perintah imam apa perintah kanjeng Nabi? Perintah kanjeng Nabi. Cuma saya dengar Mustafa ya istilah Gus Pak makmum Kiai Mustafa. Cek kiai tok orang kaji. Jadi katok orang kaji. Orang kah maksudnya Jawa? Katok. Maksudnya ka saja itu bahasa Jawa apa? Katok. Orang kah, orang apa? Di Kulo Suwon ya monggo ya teng dunya niki sing seneng. Kulo niku mati kadang wedi, swarga wedi. Kaya kadang kehilangan momentum saya mencintai Engkau ya Allah, saya berjuang demi Engkau. Saya punya sentimen keagamaan demi Engkau. Maka kabeh swarga piye-piye iku kadang nyuwun sewu hak kita. Kita punya hak ngeloni widadari makan enak. Kapan kamu memberi itu kepada Allah? Nah mumpung di dunia ini kita berjuang demi Allah, berarti kita hidup demi Allah. Nah itu lebih keren, berarti kita memberikan sesuatu untuk zat yang kita cinta. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Hidup kita, ibadah kita semuanya lillah. Mulane cara kula keren ning donya. Piye-piye ini semua coba sekarang sampai tak bedai. Swarga koyo ngono mewah itu ukurannya diberikan kita, ukurannya dengan reputasi kita di mana coba? Di dunia. Berarti dunia itu penting sekali sampai rujukan akhirat itu merujuk nilai kita di dunia. Kok kowe nganggep dunia ora penting? Ya penting sekali. Mulane kula niku ora seneng bang sufi-sufi bodoh kadang rebutan seneng. Berlebihan. Ini suatu saat ada cerita gini. Ya lagi-lagi Sayyidina Umar. Ada seorang sufi bodoh, mulai di sini bodoh ya akeh. Wong saiki karyan Rosno. Ya. Jadi kira usah ngerasa salah biasa wae napa? Orang itu mengkritik dunia itu mataul ghurur, anane nggon fitnah, anane nggon maksiat, anane nggon. Pokoknya dia ya khasnya orang sufi yang bodoh lah. Kalau cerita dunia itu hanya sisi negatif, tempat fitnah, tempat maksiat, tempat ini. Di pinggirnya Umar itu ada Zaid bin Subhanallah, ada Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab termasuk ahli Quran yang dipuji Rasulullah. Ubay bin Ka'ab itu diam saja.
Ketika si lelaki tadi ngomel gitu diam saja. Sayyidina Umar masih gojlok gini. Sayyidina Umar meskipun keras gitu masih bisa gojlokan. Cong, gue ngomong ilmu kok ora sopan. Iki ku sayyidina maksudnya. Ini nih tuan kita, orang terbaik kita fil ilmu. Mbok sing sopan lah ngomong ilmu. Terus orang tadi masih ngomel tentang elek dunia, pun fitnah, pun maksiat, terus macam-macam. Memang sisi dunia ya ada yang itu ya, tentu kita sepakat itu. Wong sing kecoba ya akeh tenan, sing kepleset ya akeh tenan. Akhirnya si Sufi tadi menjawab, apa salahnya dengan komentar saya? Sayyidina Umar matur dengan Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab itu orang pertama yang ngimami tarawih ketika Sayyidina Umar mentradisikan apa? Tarawih. Itu kan yang ditunjuk jadi imam siapa? Ubay bin Ka'ab. Umar makmum. Padahal Umar itu afdalu min Ubay. Urutan afdalu sahabat Abu Bakar Umar. Tapi wong ora kabeh Umar itu makmum Ubay. Anggap aja Mustafa Ubay kula Umar. Jadi biasa riyen niku wong kalah pangkat makmum iku biasa. Tapi bisa Ubay hafal Quran, Mus. Lah kowe hafal juz 30. Ora 30 juz tapi. Mulane cara wong hafid itu Mustafa iku sangke tahlilan maca qulhu. Piye hafal kabeh kok langsung juz 30. Qulhu kan juz 30. Mon. Akhirnya Ubay ngomong gini, uskut, kamu itu diam. Bukankah pahala surga yang kayak gitu karena ibadah kamu di dunia? Bukankah ridho Allah sebegitu baik, sebegitu yang kita cita-citakan juga karena amal kita di dunia? Semua balasan kamu nanti masuk surga dapat ridhonya Allah semuanya juga berdasar amal kamu di dunia. Kenapa kamu tidak bisa mencintai alam yang akan mengantar Anda ke surga, mengantar Anda ke ridho Allah? Nangis akhirnya Sufi tadi. Dunia ini punya sisi fasilitas, punya sisi positif, yaitu memfasilitasi kita untuk mendapat ridhanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada bumi tempat kita sujud, kita punya uang untuk usaha kita sedekah. Nah, ini sedekah hendalah di bojo judes. Sarana kita ra iso ngamal ya untuk sabar. Misalnya kita nyodakoi bojo ra iso, pangeran kepengen tetap kede ngamal, dibikinlah bojo judes. Dan gue sabar, enggak mlebu ngamal orang untuk sedekah tapi untuk sabar. Lho sedekah ra iso kok sabar ra iso pisan. Terus kayak ngamalem opo? Jadi pangeran wis nemen pinter wis ngerti nek wong kere-kere ora iso ngamal sedekah, lha dinyai wong. Oh kere keriting. Kere ndek alhamdulillah. Coba kalau kita ada yang ngritik, tidak ada yang cangkem elek. Kowe entuk ganjaran opo? Wong di antara ganjaran sabar, ora ono sing ngri. Akhirnya watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Ayo kritik nah, biar pundi-pundi amal sabar saya lebih banyak. Lu malah ngamuk, kere ra iso sedekah, ra iso sabar. Terus kan Gus Wargo nganggo alasan apa itu? Kere sabar, gak mlebu. Kere sedekah, gak mlebu. Meneh kere alim apal hadis tambah angel. Lah jane luwih gampang sabar. Tambah wong yo ra enak. Jadi semuanya ini dunia. Dan kalau suwun dia mulai ngaji niki, kalau suwun sing seneng dunia. Iki tempat kita sujud, tempat kita berbakti, tempat kita nulungi agamanya Allah ben Allah. Terus swarga iku wis hak kamu. Bahasa kasare wis haddu nafsi. Itu Allah saking baiknya memberi kita bonus. Kalau kamu reputasinya baik masuk. Bagaimana mungkin lalu kamu nikmati surga terus leha-leha mergo kapok sholat, kapok zakat, kapok dikekang sekmu, terus over ning suar, kelakuan kok elek ngono. Ini surga itu dingendikan Allah, ya aja ngono oke lah kowe ngeloni widadari macam-macam, tapi tetap orientasi kita dakwahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam, tetap wa akhiru da'wahum tetap anil hamdulillahi rabbil alamin. Akhir maknanya kelima, ya maknanya akhir apa? Kelima. Akhir dari semua klaim kita, akhir dari semua orientasi kita, akhir dari semua yang kita ketahui tetap alhamdulillahi rabbil alamin. Makanya saya punya wiridan ini subhanallah mil'al mizan wa muntahal ilm. Sama ya, alhamdulillah mil'al mizan wa muntahal ilm. Bahwa keputusan kita, pemikiran kita bahwa alhamdulillah itu adalah muntahal ilm, klimak dari semua ilmu, final dari semua ilmu adalah alhamdulillah. Makanya subhanallah mil'al mizan wa muntahal ilm. Terus wa mablaghar ridho, klimak dari kita ridho, puncak kita ridho, lan puncak kita untuk ridhanya Allah ya alhamdulillah. Wa zinatal ars.
ning dunya paling pepaes terop go ngantek. Pepaese aras itu alhamdulillah subhanallah. Kowe kan keren. Kamu punya kalimat yang nanti ini jadi hiasan aras. Jadi kaligrafi ini yang aras itu subhanallah walhamdulillah. Tapi saiki wong do bento kabeh. Muni subhanallah alhamdulillah malah darani bid'ah. Kafir. Engko sing tahlil wong NU ya padha dene nek ngantuk angol. Hiro itu ning dia kadang ya subhanallah sing goblok sing ndi. Sing tahlil ngantuk dibilo-bilo ora ono hiroe, ora ono iseke, ora ono mahabbah, ora ono cintane. Sing ra seneng ya kok darani nganti bid'ah, sing goblok sing tipis. Nak goblok loro-lorone kula teng-teng Gusti kadang ngaku pinter ora oleh, repot. Aku bodoh aku mau. Akhirnya zaman akhir sekolah tak militer napa? Zaman akhir zaman. Coba kalimat subhanallah itu kalau Kanjeng Nabi muji itu kalimatani khafifatani ala lisan saqilatani fil mizan habibatani ilar rahman subhanallah bihamdi dawe Kanjeng Nabi ning hadis Bukhari riwayatnya sahih. Kalimat dua sing enteng ning lisan disenengi Allah habibatani ilar rahman. Kalimat sing disenengi Allah. Mbok disenengi Allah kok iso dadi kafir. Memadzhab apa? Aneh kok. Kalimat yang disenangi Allah kemudian menjadikan kita jadi bid'ah, jadi sesat. Lalu yang pada ini kalimat yang disenangi Allah tinggal turu, tinggal lango. Sing kiai ini pada ini nak tahlil suwi, mergo dene sing diorder semangat. Pada ini kan. Cari bapak, itu geman nak lagi ya ada tahlil suwi-suwi. Darane kok oleh tambahan sangu. Cari bapak, nak ada gua. Biasa wae, memang 5 menit yo. Pepek untuk order, ben sing order puas terus memuaskan apa? Sing order cari bapak, sampean ra kudu anut bapak kula. Cuma kalau cocok mantap. Tapi kula Pak saya wong sugih wong padha wae. Paketnya sama. Aruke mesti ora. Kiai latihan niku delok pengordering. Sing order meyakinkan terus oleh nilai-nilai wong muwer mantep. Sing order Mustofa ngerti 20.000. Kebut ya kan. Mun yo yakin yo, soalnya saya yakin nak dunia itu penting. Ya tempat kita sujud. Lalu kalau subuh, nah itu pentingnya ngaji Sayyidina Umar. Terus ketiga, mau kan kalau sebut dua, ketiga walau la an nalta kita tibal kalam kaman nalta itu tibat tamr. Dan di dunia yang saya senangi adalah saya akan memilah-milah kalimat apa yang bisa menjadikan li'ila'i kalimatillah. Sebagaimana saya akan memilih makanan terbaik. Manane aku ning dunia aku seneng. Piye-piye aku melok nyeleksi mana kalimat sing untungno Islam, mana kalimat yang merugikan Islam. Pokoknya pikirannya Sidin Umar aku ning dunia aku luwih semangat dibanding swarga. Piye-piye ning dunia aku anane khidmah. Nah ning swarga anane mendapat. Cara pikirannya orang cinta seneng khidmah apa seneng mendapat? Seneng khidmah, seneng memberi, seneng memberi kontribusi timbang sekedar itu pikirannya orang yang mencintai. Padahal kita mengklaim mencintai Allah dan Rasul. Tentu inginnya kita berbakti, berkhidmah, memberi. Aku yang muni seneng Allah dan Rasul tapi kepingin itu. Aku waktu kali ke pacaran seneng meloroti. Iku etika tak ngawur deh. Gue mau mikir. Walaupun nak ngaji gue semangat. Dia kalau pas ngaji gue memberi kontribusi nih umat Kanjeng Nabi jadi pinter. Paling gak ya rontok lah, misalnya pinter-pinter ya rontok. Orang narjeno pinter malah kecewa, malah loro hati. Kulo nu nggih menuso Kang, nanti salami template yang nggih seneng, tapi terbatas. Piye-piye mari hisab, piye-piye ku hak saya. Mendapat ku pati seneng, wis biasa. Seneng udah rahmati pangeran. Tapi luwih seneng ya saat memberi. Piye aliatul ya khairum hadis sesulah. Kita memberi ilmu, memberi semangat, memberi luwih seneng. Soal Allah memberi hak kita sebagai ulama kadang ono sing ngaturi sing hormat. Iku ora usah nikmati nemen-nemen. Piye-piye iku mendapat. Nah, mentale wong seneng ku kak memberi luwih puas timbang mendapat. Ana kula nak mulang temu ndi happy. Piye-piye iku untuk ridane Allah. Nah, mendapat ya sak kadare. Dia seneng sak kadare wong kula manusa. Tapi sakniki kathah sing walian pas mulang wong apa ngop materi ra disiapno. Kanggo masyarakat bodho tak omongi ngene wis seneng. Tapi nantuk semeneng. Oh sarap. Tapi kira rasa gedeng wong lho, gedeng ngono ada gedeng-gedengan biasa wae napa? Biasa. Modho ngono ada gedeng-gedengan iku ya jenismu. Mbok gedhe
biasa wae napa? Ya itu jadi harus saling dukung. Main rokok terus. Ya jadi amal itu terserah niat. Makanya sekarang dimulai ya. Kita punya rumah tempat kita sujud. Kita punya rumah wis akeh niatem wis seklah, niati ngeloni bojo. Ngeloni bojo niati di anak turun. Di anak turun berarti memperbanyak umat Islam. Dewe kanjeng Nabi tanah kahu, tanah salu, takasaru fa inni mubahin bikumul umam kenang neka nang dia anak syukur-syukur akeh. Mergo aku bangga anak umatku akeh. Jadi kita nikah orientasinya juga memperbanyak ahli tauhid. Kita jajano anak yang awal tauhid. Anak-anakku ora kecewa be aku nanti mencintai tauhid, mencintai Quran. Tapi anakku kecewa, moro terminal, moro perapatan orang seneng Allah Rasul. Sehingga kita jajano anak pun demi mengawal tauhid. Kalau be anak tak manja. Pikiran saya sederhana, kalau dia seneng saya, pasti cita-citanya ingin alim gak bapaknya. Tapi kalau dia benci saya, dia anti saya. Kalau anti saya berarti radhi cita-cita jadi wong ngalim. Bahaya. Tapi nak kira alim bodoh, tapi anak menyerah seneng kuwe, aku tak seneng. Terus kemudian kau bapak repot. Rokan dua guyu kopan. Orang ngono kan maksudnya. Dene gayane kok paham mengkelong. Serempet soal kritik serempet. Kalau nu agar ngaji kan sifatnya iblis itu kritik, meleng gue tapi gue kritiknya gue lebih parah. Nah, kan ngombak jadi orang beda, nopo beda kritik mbak nopo. Ini ngombak, cuma kakek ngombak. Orang kan gue jadi biasa lah. Yo yakin yo saya ini dunia tempat kita sujud, tempat kita beribadah. Rawah meriwayatkan hadis sopo Imam al-Muhaddisin, sopo Imam lorone ahli hadis. Abu Abdillah Muhammad bin Ismail bin Mu'tan Muhaddisin keliru. Imam al-Muhaddisin ini nak sing harokate keliru. Lah nak Imam al-Muhaddisan imame wong loro sing ahli. Sebenarnya Imam al-Muhaddisin, imam lorone kabeh ahli hadis. Semua ahli hadis itu pemimpin besar Imam Bukhari, Imam Muslim. Abu Abdillah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Bardis wa Al-Bukhari wa Abdul Husain Muslim bin Hajjaj bin Muslim al-Qushairi an-Nasaburi fi sahihayhima ing dalam kitab sahih lorone Bukhari Muslim alladaini rupane kitab loro huma kang utawi kitab loro iku as-sahihul kutub luwes sahih kaya kitab al-musannafati kang den karang di sahih kitab sing dikarang Bukhari Muslim. Lah nek Quran niku ora mlebu nomor 1 mergo Quran iku ora termasuk kitab sing dikarang. Orang nomor 11, nah lemari podo tuh hadis ke-7. Ya muka-muka pas niki sore niki kuat papat lek kok kuat papat berarti kok karo kita solo. Mulai pokoknya pas bos wis ngalih bar ngaji. Napa Arba'in Nawawiyah khatam. Lane akeh wong jeneng Nawawi, keluarga Sidogiri, keluargane bojo kulon jenenge Nawawi. Pendiri Sidogiri yo Nawawi, kok digenti anak yo Nawawi. Nawawi piro sampai sangke kaki jeneng napa? Nawawi, berarti sing aran kitab-kitab gede riyen Imam Nawawi. Terus wonten tiyang Banten kepen anak alim dijinakno Nawawi. Terus tepak tenan dadi alim jenenge Syekh napa? Nawawi. Mulane ana Imam Nawawi, ana Syekh. Idza utliqal Imam Nawawi, manane Imam Nawawi sing aran Majmu', sing aran Arba'in Nawawiyah. Tapi nek muni Syekh Nawawi sing aran tafsir napa? Muni sakit sakit kuwatah jeneng Nawawi. Kota Barok ada Imam sinten? Nawawi. Mun kepanggih nggih. An-Nabi Ruqayyah hadis ke-7 ini. Tamim bin Aus Ad-Dari radhiyallahu anhu anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qol ad-dinu an-nasihat. Ad-dinu tekang aran agama iku an-nasihatu nasihat. Nasihatu niat apik. Niat apik ning pihak lain itu disebut nasihat. Ya nasihat niat apik kepada orang lain atau pihak lain. Agama itu yang penting kamu punya orientasi memanfaati orang lain. Qulna matur kita liman lalu kepada siapa ya Rasulullah? Allah dawuh sapa nabi lillahi ya maring Allah wali kitab lan maring kitabe Allah wali rasulihi lan maring utusane Allah. Niat baik kepada siapa ya Rasul? Ya kepada Allah. Misalnya kita sebagai ulama supaya umat kenal Allah, kita latih membaca tasbih, kita latih ngapalo hal-hal sing dadi sifat wajibe Allah. Wali kitabi, kita latih umat mencintai Quran, mencintai panduan Quran. Wali Rasuli umat kita latih seneng Rasul, seneng macam-macam, seneng sifat-sifatnya Rasul. Kita latih sehingga umat kita latih mau tiba berjanji benro sejarah Kanjeng Nabi, benro sifat-sifatnya Kanjeng.
Wali a'immatil muslimin alam niat apik ning pira-pira pemimpine wong Islam. Ini kita kudu hormat aja ana kiai gedhe malah mbok gedhingi. Kiai saiki ra tau tirakat tumpakane mobil, ngalor ngidul diderekno santri hasud. Makanya saya itu tetap sering ya. Kulo nu mboten sombong ya. Kulo nu sering ziarah teng Lirboyo, ziarah teng Kudus. Nah, teng Sarang Karuan guru saya mulai sampai sekarang pun saya masih ngajar di sana. Giling-gilingan bahwa kita loyal sama pemimpin umat napa Islam. Kulo tenang ya. Hasan anak kulo nu sederenge kulo jak sowan teng Mekah, kulo jak sowan teng Lirboyo. Teng Budi Said Sulaiman Mojo Abu terus dulu ya kalau sering jak sowan teng Demak ateng Kudus ki sering biyut-biyut dulu. Wiling-wilingan kalau kita loyal sama a'immatil muslimin wa amatihim lan wong Islam sing umum sing awam. Kula sering sowan jenengan ayo naruhan Jogja ya tuh. Kula mrene wis 10 jam 8 jam angger subuh berangkat demi sowan umat Islam wa amatihim. Sing ngongkon Kanjeng Nabi kan kira usah perasaan tenang ae. Biasane wis dablek ada perasaan. Anggap bae Gus Marene ora krana aku, krana perintahe Kanjeng. Lan kira perlu bertanggung jawab aman loh. Aman. Mergo agama iku napa? Nasihat li aimmatil muslimina wa amatihim. Kudu duwe niat apik nek wong Islam sing dadi pemimpin, lan wong Islam sing dadi awam. Amah maknane wong Islam napa? Awam. Rawahu Muslim. Sedolo rawa atam tenan iki. Nomor 12 Kang. 12 yo al hadis kita. Tulisi lho mau nang susuk 8 kudu 7. Ora oleh kan pas piro kan? Kok syukurane mangan mbek aku ben tenang. Liyane ra tajak gak cukup. Lan aku tok ora ono sing ngentetno. Mbaturi mangan kula sepentek udah nerong leren Mas. Santai elek. Mesti nak kene leren terus. Melor leren. Terus aja. Makome wis dhuwur, kok inang badiri nakanu ikhwanas sayati. Kok nak luweh iku dulure napa? Sengentakno barang kuwian berarti. Anak Hurairah atau Abdurrahman bin Sakhar. Jenenge Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakhar. Radhiyallahu anhu qol sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mana haitukum anhu fastanibu. Mau te apa wae nahitu kang nyegah ingsun ing sira kabeh anu saking ma fastanibu mongko ngeduwi sira kabeh ing ma. Angger aku nglarang aja lakoni, ora usah kakan takok. Wa ma amartukum bihi fa'tumihu mastata'tum. Wa ma te apa wae amartu kang perintah ingsun ing sira kabeh bi iklan ma fa'tu mongko nekano sira minggu saking ma mastata'tum selagine cek kuwasa sira kabeh. Angger tak kongkon nang lakoni sak mampumu. Kok usah kakean takok. Lah saiki wong kakean kritis, malah agama rusak. Fa inna ma ahlaka angin mesti ning rusak. Alladzina ing wong akeh min qablikum kang sedurunge sira kabeh apa kasratu masalihim kakean takoke alladzina min qablikum. Wong dhisik agama jadi kacau mergo kecangkeman kakean takok. Ayo wong kok takok hikmah iki piye? Hikmah iki hikmah biasa agama Allah ngutus mergi ana maslahate kok malah ditakok. Hikmahnya apa coba? Kenapa lelaki dapat 2 bagian, perempuan dapat 1? Apa urgensinya? Bedanya apa lelaki dan perempuan? Cek goblok. Wong lanang mbek wedok ora ora bedane. Cara kancaku sing Pasuruan, iku goblok tenan wis intelektual. Wong lanang mbek wedok ora ora bedane. Wong alat kelamine wis beda ora takok. Jare cara santri sing elek-elek. Mereka kalau nyual wong intelektual kan bedanya apa lelaki perempuan? Kenapa warnanya beda? Kan cara agama kan lanang loro wedok. Kenapa? Bedanya apa lagi sama perempuan? Kalau ada kanca Jawa Timur, lahir metu kalau ke seminar. Tapi aku mau seminar be wong goblok. Wong gendeng ora bedane lanang wae wedok kok iki ra roh. Wong alat kelamine wae beda. Tapi aja ngerti utak. Tapi kalau kadang enggak intelektual itu mah yo gumun. Wis profesor, wis dokter kok takok. Bedanya apa lelaki dan perempuan sehingga harus cara kena cangkem kiai-kiai Jawa Timur. Wah sarap tenan. Wong kok ora ro bedane lanang ambek wedok. Kowe ora tau mikir cangkem elek. Lha kadang butuh kiai cangkem elek. Gua ngadepi wong sing luwih cangkem. Cah iku pancene zaman mondok wis cangkem elek tapi ditetir alim. Wong riyen kanca kula sering ngaji bae kula. Jadi kiai kata tak bantar dunya mau kali Gus Bambun bejenengan. Wes ane tak bantah kabeh. Ora ajar-ajar. Ayo kula rawani riyen ngajine mahal iki kula ngaji siap kula. Kirian kan ngaji yai kan mboten khatam mergo yai kan macane kan lon-lon ngomong sepuh. Dene do kilatan be kula.
Kula ora wani. Ya kula butuh ndekne, iki cang melek. Iku berkade. Ayo nak Jawa Timur kiai-kiai itu seneng kok nak ngelawan ngomong sing sekuler intelektual itu cangkeme luwe elek. Kula nate kenal jenenge Ki Maksum. Ki Maksum kok akrabe bapak. Ki Tanggulangin. Sidoarjo. Dene tahu seminar. Nah, nang kampus-kampus sak biasa. Menurut Ghazali, menurut Syafi'i. Kan biasa kalau di kampus. Kalau di pondok kan menurut Imam Ghazali rahimahullah wa nafa'ana bihi. Takut deh nabi narasumber. Iku Ghazali sing sopo. Iku Ghazali bakul es tabakul bakso. Aku mau. Nak rujukane iku Ghazali Nawawi, iku sing Nawawi Ghazali sing sopo. Sing bakul bakso apa sing sopo. Akhirnya narasumbernya, ya enggak ya Ghazali yang pengarang Ihya. Iku Imam Ghazali. Orang apa? Ghazali tanggaku udah ada bakso. Nah, ini cerita bapak. Metu kalau ini apa-apaan. Atau di kampus kan biasa menurut Ghazali, menurut Syafi'i, kan dijangkari kan. Kemudian itu Mustafa Rugen, nah dijangkar. Wong ulama keren-kerennya dijangkar. Ya ono kiai model ngono. Dadi dene interupsi itu Ghazali siapa? Kaget narasumber. Kono ngene. Akhirnya kapok ora tau seminar. Sing ayah itu. Ora seneng kiai unik-unik gitu ya. Lucu-lucu. Lah kadang yang ngono penting. Karena apa wong dhisik iku rusak. Mergo dirusak apa sing rusak kasratu masalim yaiku kakeane takok kasratu masalim kakean takoke wong-wong dhisik ger nabi ge keputusan ditakoki hikmahnya apa urgensinya apa hukum itu demi apa mergo ngeten iki mbon iki mboten napa-napa iki kita nurut pangeran mergo nurut apa karena kita duwe kepentingan mergo napa baru kayak nurut kowe disebut imtisalu amrillah nurut perintahnya Allah. Tapi nak kue roh alasannya itu jenenge kue motifnya adalah keinginan kepo anda, keinginan ilmu anda. Masyhur Imam Malik nanya contohnya. Imam Syafi'i tahu digojlok. Sapi kue itu deburo, bukan ngangkat watu. Watunya itu gede. Terus, cung, deburo ya pembantu lah. Cara dhisik itu budak, mau dhisik aja ana budak. Watu itu angkat. Terus deburo itu diangkat. Mereka takut, lah kenapa cong langsung buat angkat? Nah, sing ngutus jenengan iki kalau angkat. Oke, berarti dia ngangkat batu murni karena perintahnya majikan. Terus gue diburuh sing kedua. Cong, watunya angkat. Memangnya kenapa harus diangkat? Di situ kan sudah bagus. Inna tahtaha dahaban karena di bawahnya ada emas. Oke, nak ngoten jelas toh alasannya. Aja ngongkon tok terus diangkat. Gue seneng dibuka. Mboten seneng. Mergo kok nak aku ngongkon ora ono alasane ra nurut. Nah tentu kita ingin seperti budak yang pertama berhubung Allah sing ngutus ya sami'na. Nah, wong intelektual sing paling kecangkeman. Hikmah zakat ditulis, hikmah salat ditulis. Nganti salat lho kaya senam yoga. Rukuk peregangan, sujud mbah dari pembuluh darah ben piye. Lah kok akhirnya salat itu dibandingno yoga. Yoga dengan salat fungsi medisnya bagus mana ya? Efektif mana? Terus wong bandingno salat trimo mbek senam juga, mereka mau nggo fungsi kesehatan. Kan kadang bodoh itu penting. Ora usah ngono kon rukuk ya rukuk kon sujud ya sujud. Lah gunane apa? Ya gunane urut pangeran. Nah, meskipun kita bersamaan dengan itu yakin kabeh diperintahno Allah mesti ana guna. Tapi gunane iki ora perlu dadi inspirasi kita, motif kita. Motif kita melakukan semua itu murni perintahnya Allah. Paham mesti? Mau paham terus? Paham ya. Pang nyentak Mustafa itu dosa, mereka luwih sepuh. Terus wong nom nyentak wong sepuh. Waktilafuhum, jadi menane wong dhisik iku rusak perkara nek kakean takok kasratu masa iku kakean takok waktilafuhum lan oleh nentang para wong dhisik ala anbiya iki mengatasi nabi-nabi Jawa.